البنات، مرحبا بكم على قناة إبسيلون فيزيك مع الأستاذة زينب بوانصح. هذا الفيديو إن شاء الله غادي نصحو لامتحان جهوي للفيزياء لجهة مراكش أسفي سنة 2023. صحيح درتو مباشرة من بعد ما طلع اجتازو هذا الامتحان، باش اللي بحال دوز الامتحان ديالو يحاول يصحح وياخذ فكرة قبل ما يخرجوا النتائج، ياخذ فكرة واش داكشي الأجوبة اللي عطا واش صحيح أو لا خطأ، ومنها يبقى في القناه بالنسبه للسنوات المقبله ان شاء الله. الناس اللي غيبغيو يجتازوا الامتحان كيبغيو يخدموا تمارين وكيبغيو يخدموا امتحانات جهويه مصححه، دونك كيلقاو هذا الفيديو عندهم باش يستافدوا منه. نبداو على بركه الله. الله يرضي عليكم ديروا جيم، اول حاجه ديروا جيم قبل ما نبداو. الله ينجحكم، يلاه كلشي يدير جيم. اشتركوا في القناه حيت كاينين فيديوهات ديال السنوات المقبله ديال جدع مشترك لولا بكالوريا الى اخره. فيديو جديد يوصلكم الاشعار بذلك، دونك باش ما تفوتوا حتى حاجه عليكم. نبداو على بركه الله بالتمرين الاول. Exercice numéro 1. La ville d'Agadir lance un projet touristique de téléphérique. La chronophotographie يعني التصوير المتتالي، كنبقاو ناخذ صور متتاليه دو موفمون اساندون يعني حركه الصعود ديال المقصورات اللي كنعتبروهم هما الجسم اس، وكنحصلوا على دوكيومون دو لا فيغور 50 هي لا فيغور نيميرو 1 هي هذه اللي كتبان لكم هنايا. دونك لاحظوا معايا المقصورات خلال مدد زمنيه متتاليه. هنا خدينا المواضيع ديالهم. Alors, première question, répondre par vrai ou faux à chacune des propositions en cochant la case convenable. Le passager est au repos par rapport au compartiment. كيبان لكم هنا واحد الشخص ها هو جالس في الكومبارتيمون، دونك هو جالس يعني il est au repos par rapport au compartiment, donc c'est vrai. Deuxièmement, le passager est au repos par rapport à la terre, donc le compartiment est en mouvement. يعني الجواب هو faux. Troisième phrase, le compartiment S est en mouvement de translation rectiligne par rapport à la terre, c'est vrai. La trajectoire est la ligne liant les positions occupées par le point M du compartiment, c'est vrai. Question numéro 2. Écrire l'expression de la vitesse moyenne et son unité internationale. Alors l'expression de la vitesse moyenne, c'est Vm égale D sur T, le temps. Et son unité internationale, il est le mètre par seconde. Calculer en mètres par seconde, puis en kilomètres par heure, la vitesse moyenne du compartiment S entre deux positions M1 et M3. بما اننا بغينا لا فيتيس موين ما بين لو بوين M1 و M3، يعني هو راه مشى من M1 حتى ل M2 ومن M2 حتى ل M3. هما عطاوني لا ديستانس entre M1 و M3 هي D égale 25 متر، وعطاوني لا دوري سيبارون دو فوتو كونسيكوتيف. دونك داكشي اللي كنقول لكم من M1 ل M2 عندنا 2.5 سكوند، ومن M2 ل M3 عندنا 2.5 سكوند، يعني لو طون توتال هو 2.5 fois 2 qui est égal à 5 secondes. Donc pour calculer la vitesse moyenne, Vm égale la distance sur le temps. La distance est de M1 jusqu'à M3 sur le temps. M1, M3, 25 mètres. Le temps, 2 fois 2,5 qui est 5 secondes. Donc on trouve 5 mètres par seconde. بغينا نحولوه للكيلومتر par heure. Il suffit de multiplier par 3,6. Et on trouve Vm égale 18 km par heure. Question 3. Déterminez en justifiant votre réponse la nature du mouvement du compartiment par rapport à la Terre. On voit que le mouvement est accéléré. La justification, les distances parcourues pendant les mêmes durées du temps augmentent. Le compartiment S s'arrête à la station d'arrivée. On étudie l'équilibre du compartiment suspendu par un support fixé au point A. لاحظوا معنا الكومبارتيمون على المقصوره ها هي معلقه هنايا par un câble، وهذاك لو كابل كيتلاقى مع الكومبارتيمون في لو بوين A. Le point G est le centre de gravité du compartiment. Première question. Faire l'inventaire des forces appliquées au compartiment et les classer. في الطابلو شنو غنكتبوا ليهم؟ غنجاوبوا على السؤال فقط. قلنا les forces appliquées au compartiment غنسميهم، puis on va les classer. Donc la première force, il y a le poids du compartiment. D'après la classification, c'est une force à distance. Ensuite, la force exercée par le support sur le compartiment.
c'est une force de contact puisqu'il y a un contact entre le point A. A, définir le poids d'un corps et donner son unité internationale. Donc la définition, le poids, c'est une force à distance exercée par la Terre sur les objets qui sont proches à sa surface. L'unité internationale du poids, c'est le newton, valable pour toutes les forces. Question P. Complétez le tableau suivant en déterminant les caractéristiques du poids du compartiment S. مع العلم أنهم قالوا لنا que la masse du compartiment est 400 kg et l'intensité de la pesanteur c'est G égale 10 newtons par kilogramme. Alors, le point d'application ou le point G. La ligne d'action est à droite à G. Le sens de G vers le bas et l'intensité c'est mg. M il y a 400 kg, G 10 newtons par kilogramme. Donc on calcule, on trouve 4000 newtons. Question 2-3. Écrire l'énoncé de la condition d'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. Alors on dit qu'un corps solide est en équilibre sous l'action de deux forces si les deux forces ont la même droite d'action, la même intensité et de sens opposés. On peut apprendre mathématiquement par l'expression F1 plus F2 égale à vecteur nul. Question 2-4. Déduire les caractéristiques de la force exercée par le support sur le compartiment S. On a le point d'application, la ligne d'action et le sens et l'intensité. Alors le point d'action, c'est le point A. Puisque nous avons la même ligne d'action, donc là je compte toujours la droite à G. Ils ont deux sens opposés. Donc P compte G vers le bas, T on dit de A vers le haut. Et puisqu'ils ont la même intensité, donc on peut écrire T égale à P égale à 4000 newtons. 2,5 représentés sur la figure ci-dessus, les vecteurs force appliquée sur le compartiment en utilisant l'échelle. 1 cm représente 2000 newtons. La conversion de l'échelle. 1 cm représente 2000 newtons. Donc la représentation de 4000 newtons, on va faire une règle de 3. 4000 fois 1 divisé par 2000. Donc باش ندوز من 2000 ل 4000 je multiplie par 2. Donc 1 cm x, je dois multiplier par 2, je vais trouver 2 cm. Donc, je vais représenter les forces P et T par 2 cm. Alors, exercice 2. Le smartphone d'un élève est tombé par terre. Son afficheur, 0,4 watts, 3,8 volts, est fissuré. Il souhaite alors le réparer lui-même. Mais il hésite entre deux afficheurs dont les caractéristiques sont les afficheurs. L'afficheur numéro 1 une tension électrique I1 égale 3,8 volts ou une intensité du courant électrique I1 égale 0,530 ampères. بينما l'afficheur الثاني عنده U2 égale 3,8 volts بحال الاولاني sauf que son intensité I2 est égale à 0,105 ampères. Alors cet élève se souvient avoir étudié en 3e année collégiale la formule reliant la puissance électrique, l'intensité du courant et la tension électrique, mais il hésite entre 4 formules suivantes. يعني التلميذ عاقل انه في 3e année collège قرا العلاقه اللي كتجمع ما بين la tension, l'intensité et la puissance، ولكن باقي حاير ما بين هاد الربعه. تيقول واش P égale à U plus I ولا P égale à U sur I ولا U fois I ولا U moins I. Donc on vous demande de donner la signification des valeurs indiquées sur l'afficheur fissuré. يعني اشنو كتعني هذيك 0.4 واط واشنو كتعني 3,8 volts. 0,4 watts, c'est la puissance nominale de l'afficheur. Et 3,8 volts, c'est la tension électrique nominale de l'afficheur. Question 2. Déterminer la formule correcte de la puissance électrique. Donc l'élève réalise le montage de la figure 4 comportant un générateur de tension continue 12 volts, une lampe L1, les caractéristiques de 0,6 watts et 12 volts, et un ampère-mètre A et un voltmètre V. Où est-ce qu'il va la figure 4? Première question. Dessinez dans le cadre ci-dessus le schéma du montage expérimental réalisé. Alors, on premièrement le générateur de tension 12 volts, sauf que dans la flèche, il y a une tension variable. Et je trouve le schéma à gauche, il y a 12 ou 6.
يعني كنقدروا نغيروا لا طونسيون. داكشي علاش ضروري نديرو لا فليش بور انديكي كو سي فاريابل. الا ما درتيش لا فليش راه يقدر يعتبرها لك المصحح صحيحه، حيت هما في لي زانفورماسيون فاش كتبوا لك ان جينيراتور دو طونسيون ما قالوش لك دو طونسيون فاريابل، يعني يقدر يتفهم المصحح وما يعتبرهاش خطا. Ensuite, on a un ampèremètre toujours branché en série. La lampe, il est branché à X avec un voltmètre qui est branché en parallèle. Alors, question 2. L'élève effectue ensuite la manipulation expérimentale suivante. Il ferme le circuit et relève les valeurs indiquées par les deux appareils de mesure. Il recommence l'expérience avec une autre lampe. La lampe de L1, une autre lampe L2, qui fait à 5 watts et 12 volts. Il obtient les résultats notés dans le tableau suivant. Donc, pour L1, elle a 0,6 la puissance, tension 12, intensité 0,05. Pour la lampe L2, elle a 5, tension est 12 ou l'intensité est 0,41. On vous demande, en exploitant les résultats indiqués sur le tableau ci-dessus, cochez l'expression de la puissance électrique. Justifiez votre réponse. Alors, la bonne réponse est P égale à U fois I. Ou la justification هو أن le produit U fois I، يعني في كل مرة كنحسبوا لا كولون الثانية مضروبة في لا كولون الثالثة كتعطينا لو ريزولتا هو لا بروميير كولون. Donc le produit U fois I dans les deux cas est approximativement égal à la puissance nominale de la lampe. Alors من بعد نسولكم اشنا هو لافيشور اللي غيليق ليه باش يركبوا في هذاك التليفون ديالو. لافيشور الثاني علاش؟ حيت فاش كنمشيو نحسبوا بي كنلقاو U 2 fois égale 0,399 يعني presque 0,4 watts. حيتاش لا بيسانس ديال لافيشور الجديد اللي بنا نركبو خصها تكون مساويه لافيشور اللي تشقق. Donc la puissance du nouveau afficheur doit être égale à celle de l'afficheur fissuré. Question 3. Pour réparer son smartphone, l'élève utilise un à souder de résistance R pendant 30 minutes. Cochez la case correspondant à la relation qui exprime la loi d'Ohm. Donc la loi d'Ohm, il y a U égale R fois I. Donc la loi d'Ohm, il y a U égale R fois I, il y a la première expression. 3.2. Déterminer en cochant la case convenable l'expression de la résistance R. Donc on a U égale à R fois I, brina R. غنجبدوها من علاقة نفس العلاقة، يعني R égale U divisé par I. وهنا حنا بحال لقينا أن P égale à U على I. عندنا R égale à I sur I و P égale à U fois I. نجبدو التعبير ديال I اللي هو P على U. دونك إلا جينا عوضنا العلاقة الثانية اللي هي P على U في العلاقة الأولى بما أننا غناخدو I ونعوضوها بالتعبير ديالها، غتولي عندي R إيكال عندي في البسط U وعندي في المقام I، ولكن ما غنكتبش I، غادي نكتب P على U، يعني غنكتب P و U هي المقام مثل المقام، غادي تطلع على البسط غتولي عندي في البسط U au carré. Donc R égale U au carré sur P. Il y a la troisième expression, R égale U au carré sur P. Troisièmement, déduire la valeur de la résistance R. Donc, من العلاقة اللي بحال كوشينا R égale U carré على P، غنعوضو U بلا فالور ديالها اللي هي 220 فولت au carré على 55 واط، غنلقاو 880 ohm. Exercice numéro 3. Une étudiante souhaite acheter une moto électrique pour se déplacer de sa maison à l'université. يعني شي طالبة بغات تشري واحد الموتور ولكن الكتريك، يعني تيتشارجا باش بدا تمشي به من دارهم للجامعة ولا لافاك. Alors elle s'interroge sur le coût de ces déplacements. غادي تقام على التحركات ديالها بهاد الدراجة. عطاونا la distance parcourue par chaque déplacement quotidien، يعني aller retour مشات ورجعت للدار 20 km. Le nombre de déplacements pendant un mois هو n égale à 20، يعني 20 مرة غادي تتحرك في الشهر. L'étudiante estime la vitesse moyenne de son déplacement par 30 km par heure، يعني كتقدر أن سرعة التحرك ديالها هي 30 km par heure، هادي la vitesse moyenne باش كتحرك. La puissance électrique moyenne de la moto هي 1,5 kW، والتكلفة بارابور 1 كيلوواتر هي درهم و20، يعني كل كيلوواتر بيطيح لها بدرهم و20. Première question.
Déterminer la durée T nécessaire pour chaque déplacement de l'étudiante. كنعرفوا أن la vitesse هي la distance sur le temps. حنا بغينا la durée nécessaire. Donc il y a la distance sur la vitesse. La distance اللي عندها ما بين الدار aller au retour هي 20 كيلومتر، وهي كتقدر أن la vitesse moyenne ديالها هي 30 كيلومتر par heure. Donc on trouve que le temps هو 0,66 heures. Calculer le coût mensuel de déplacement de l'étudiante par la moto électrique. يعني تكلفة شهرية. L'énergie consommée dans un seul déplacement هي E égale puissance fois le temps. Alors من المعطيات عطاونا P، يعني لا puissance ديال لا موتو هي 1.5 كيلو وات. لو طون لقينا فيه 0.66، غادي نحسبو غنلقاو 0.99 كيلو وات اور. هادي لينيرجي كونسومي في ان سول ديبلاسمون. عاد حنا غادي نشوفو التكلفه ديالها في الشهر. الشهر كتحرك فيه 20 مره، يعني كتمشي وتجي من لافاك 20 مره. اليامات الاخرين يا اما سبت وحد يا اما ما كتقراش، المهم ما علينا، ما غاديش نمشيو نضربوها في 30، غنضربوها في 20. اذا 0.99 اللي لقينا غنضربوها في 20 كنلقاو 19.8 كيلو وات اور. حنا تنعرفوا، شوفوا معايا هنا على اليمين، حنا تنعرفوا ان 1 كيلو وات اور التكلفه ديالو هي درهم 20، وبالتالي الا عندنا حنايا 19.8 كيلو وات اور التكلفه ديالها هي اكس. غنقلبوا على هذيك الاكس بالعلاقه الثلاثيه، يعني 19.8 مضروبه في درهم 20 مقسمه على 1 كيلو وات اور، غتختار الكيلو وات اور، غتبقى لينا التكلفه هي 23.76 درهم. نتمنى ان الكل يكون جاوب اجوبه صحيحه. بالنسبه للتلاميذ اللي غيخدموا هاد لا فيديو في السنوات المقبله كنتمنى لهم التوفيق والنجاح. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، شاركوها مع صحابكم، حيت مزيان تستافد انت، ولكن ربي غيكتب لك الاجر وغادي يعاونك سيدي ربي الا عاونتي صحابك وتقاسمتي معاهم المعلومه اللي عندك. دونك ما تبقاش بالمعلومه على راسك بوحدك وتقول انا اللي بغيت ننجح. بغيناك تنجح وبغينا حتى صحابك حتى هما صحاباتك ينجحوا. اذا بارطاجيو المعلومه ونويوها صدقه في سبيل الله، وربي ان شاء الله غيسر عليكم. الله ينجحكم. السلام عليكم.